Rasain lu. Aduh. Kan nggak? Dia telah laba-laba raksasa. Kan lu. Allah. Stop! Hati-hati lo, bahaya itu gonggong. Bang, hati-hati. Ngeri dong. Ya Allah, lindungilah anak ayah ya Allah. Pegang-pegang lagi. Udah, sini. Yalah, ngasih pertolongan. Ya Allah, gimana sih Pak, sabar ya. Ini anak gue. Lu jadi gantian gitu sih? Ya habis lagi mijit di stop. Ya pindah ke situ. Fatime? Kenapa Fatime? Pan. Mak lu kenapa? Ada laba-laba raksasa. Hah? Masya Allah. Laba-laba raksasa. Yang benar, Pan. Suka sekate-katenya nih anak. Bagaimana ini? Aduh. Waduh, Pok. Lah. Waduh. Pada ampar-amparan begitu. Tahu, Pok. Warung Pok sampai ambak-ambakan kayak begini, Pok. Siapa yang berani, Pok? Siapa yang berani? Ya, aja kagak tahu kali. Nih, kenalin. Bang Salim, anak bon kosong. Tenang aja, Pok. Kalau masih Salim yang Semen ada, urusan pasti brebes. Ya, brebes Tegal sekalian. Ya, itu kayak orang-orang rebes, rebes. Beres. Selalu. Orang. Salim, Samin. Lu bersihin ya warungnya ya. Fatime, cepat. Lagian siapa sih Pak Sabar, Pak Ustadz yang ngacak-ngacak? Pakai nanya lagi. Ada laba-laba raksasa. Waduh. Oh my God. Laba-laba. Waduh. Jamilah, Ustadz. Yuk, kita cari yuk. Ayo. Yaudah deh. Jagain mak lu ya. Jagain mak lu dulu. Hati-hati loh, bahaya tuh. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Fatime. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pan, hati-hati ya. Emak udah kagak apa-apa kok, Tong. Bener deh. Emak udah ikhlas aja. Ya udah, emak tenang-tenang di sini ya. Untung emak nyari laba-labanya. Kagak usah, Tong. Lu kagak usah pergi. Lu kagak lihat nih warung kita sampai hancur begini, apalagi lu ngelawan laba-laba. Kagak usah. Udah, emak tenang aja. Emak cari dulu ya, Mak. Assalamualaikum. Tong! Aduh, ini anak bader amat sih. Hati-hati ya, Tong. Hati-hati ya. Hati-hati, Tong ya. Biar selamat, Tong ya. Waduh, Tong. Pok, pokoknya Empok tenang aja. Selama masih ada Bang Salim, Empok bakalan aman-aman aja. Ya. Selagi masih ada ai, brebes. Brebes. Tegal sekalian. Iya, ilah ada aja lo. Beres. Iya. Pindah dulu, Pan. Waduh, Pok. Tutut gujes-gujes. Kentut Empok bikin mules. Empok tutut wow. Artinya. Nggak tahu. Hah, udah cepet deh. Jangan banyak ngomong, lu beresin tuh warung gue. Iya, Pok. Tenang, Pok. Iya. Juga. Aja, dah. Tong, tolongin dong, Tong. Siti, kita ngocep. Kenapa lu? Ini kenapa rangkapnya sih? Iya. Ntar tolongin ya, ya. Alhamdulillah. Ya udah deh, kalau gitu entang pamit dulu ya, mau nyari laba-laba. Hebat ya entang. Masih hebatin Bos Memet. Tapi kan dia jahat. Ya, mau jahat kek, mau apa kek. Masih hebatin dia pokoknya dah. Ya kita susulin. Udah cepetan. Waduh. Ongol-ongol. Kue dari mana lu? Gatet. I'm sorry, my friend. Ini pada waktu Pak Fatima beresin warung, gue comot aja kuenya. Ya, lu itu namanya dosa, nyolong. Dosa pala lu, mod. Ini makanan udah jatuh, gue ambil daripada mubajir. Lu kagak mungkin tuh boleh jatuh. Coba gue lihat. Nah ini. Enak, Lim. Udah kagak enak, Bang. Udah basi. Jangan dimakan. Kalau basi ntar di perut lu. Basi, basi. Ulu. Coba. Boleh temenan basi kayak kagak kayak. Ah, enak aja lu. Lu tuh lu. Memet tuh. Lah. Tunduk aja. Tahu pelagak-pelagak itu bocah. Kayaknya ada yang ngomongin Memet nih. Waduh. Tuh bocah sengak banget gayanya. Bener-bener ya bocah nih. Tapi cuman kedengeran suaranya doang. Mana orangnya? Lah. Buset. Dikira kita berdua patung kali ya? Lagi melagak begini, gua kepret kontal loh. Kita lu aja sendiri. Berdua kapan? Bang, kirain abang tuh kedebong pisang. Kedebong pisang, lu tuh kurung batang. Buntal kentut. Lu jangan bikin gara-gara ya. Gua kepret lo. Hah, Bang. Memet emang lagi nyari gara-gara. Nih, rasain nih. Memet! Cokoran lu, bawa telur bubuk, bego. Bacot. Rasain lo, Bang. Bang, enak. Oh, dasar. Met, gimana, Met? Begini, Met. Cepetan. Waduh, Min. Waduh, Min. Ya, ini dia, Min, yang namanya abal-abal, Min. Odong-odong. Abal-abal. Waduh. Min. Waduh, Min. Ya, moncal. Ya udah apa? Kau kena ini. Ya, aja pergi lagi. Biarin dia pergi, dia jauh dah. Biarin menjauh di sana, biarin. Selamat. Gua kata juga apa, jangan gue Memet jadi begini nih. Manis. Pahit. Emang kalau manis? Kalau manis jam perintah. Emang udah pahit ah. Akhirnya ketemu lagi kita. Hah, sekarang gua mau ngetes lu. Siapa takut? Kita nggak ngajak berantem, Met. Tapi kalau misalnya jual, kita borong. Ah, jangan banyak ngomong ya lu. Borong-borong kira dagangan. Nih, rasain nih. Met, tukar posisi kagak enak di sini. Ya, cepetan. Udah siap? Ayo kita lanjutin. Rasain lu. Aduh. Keren gak? Dia telah laba-laba raksasa. Kan lu. Ya Allah. Stop. Hati-hati lo, bahaya itu gonggong. Tong, hati-hati Tong. Ngeri dong. Ya Allah, lindungilah anak ayah ya Allah dari laba-laba raksasa itu ya Allah, amin. Waduh, Fatime ngedukung. Ya elah, dia nggak ngerti bahaya, Tong. Hei! Sikat lagi, Tong. Nih, Tong, begini, Tong, nih. Nih, begini, Tong, nih. Nih, begini, nih. Waduh. Wah, jangan tanya. Sumpah yang nggak ngajarin. Hebat nih, Tong, ya. Mak, makasih ya. Emak udah ngedoain Tong. Kok lu tahu, Tong, kalau emak doain lu? Entang tahu aja. Soalnya kan emak selalu ngedoain Entong. Hebat lo, Tong. Tat, sembarangan lu. Megang kepala Entong malah megang Fatime lagi. Enak aja. Lu orang megang si Entong nggak lihat tapi mana nyampe, kan jauh Fatime. Bisa aja lu alasan. Maaf, Pak Ustadz. Kalau udah begini aja lu, minta maaf lo. Makanya jangan suka iseng. Gangguin laba-laba raksasa. Akhirnya dia maranin kampung sini nih. Ya, untung ada Entong. Minta maaf lo sama Entong. Iya deh, Tong. Gua minta maaf sama lu, Tong. Ya udah, terus Memet. Kemet juga bakal janji nggak bakal gangguin lagi warga-warga. Batunya nih.